ташагты. Үгэнь болон хүгжэмынь Сэрэн Шойжонимаевай, ансамблиин хүтэлбэрилэгшэ, Оросой Холбооной эрдэм һуралсалай габьяата хүдэлмэрилэгшэ Бадма-Ханда Норбоевна Дашипылова. Зай, халуун альга ташалгаараа үдэшэе. Амар мэндэ, бүлгэм! Зай, хүндэтэ арад зон, заншал соогоо сайн амаршалгатай, заншал соогоо галайнгаа бадараатай, булган хамсытай буряад арад зон, концерт наадаяа хоёрдохи таһаг танай халуухан альга ташалга дээрэ эхилхыемнай үшөө дахин лэ зүбшөөгты. Цырен Шойжонимаевай дуунуудынь жэгтэй хэрэгтэй, мүнхын аршаандал сэнтэй. Та бидэнэй һайхан лэ үгэнүүд, мүн лэ халуун альга ташалга баһал бүхы эндэ байһан лэ артистнуудта хэрэгтэй. «35 жэл түрүүшын дуран» гэжэ тоглолто, концерт наадамнай хадаа, зохёохы үдэшэмнай хадаа 35 жэлэй саана хэды ондо гэжэ һананабта? 1989 ондо. Улаан-Үдэ хото. Сүхэ-Баатар гудамжа. Хамтын байра нэгэдэхи. Багшанарай дээдэ һургуули. Тэндэ Цырен Дашиевич Шойжонимаев дүрбэдэхи курсын оюутан лэ. 419-дэхи таһалга комната соо энэ дуу зохёоһон байна. «Түрүүшын дуран». Хэндэ зохёогоо гэжэ һананабта? Ородо хэншье мэдэнэгүй. Би мүнөө һураа, һураа, энэмнай, оказывается, загадка. Тайна. Зэ, мүнөө Усть-Ордын Буряадай тойрогой «Талын аялганууд» ансамблиин бэлигтэй дуушан Валентина Абадоева морилжо ерэбэ. Үгэнь Алексей Цынчой, хүгжэмынь Сэрэн Шойжонимаевай «Алтан юртэмсэ». Халуунаар угтан абаял даа. Валентина Абадоева. Эрхүү можоһоо буужа ерээбши даа, халуунаар угтагты, хүндэтэ арад зон. Хүндэтэ нүхэдүүд, Усть-Орда нютагһаа танда халуун амар мэндые хүргэнэб. У самого синего моря, у берега каменных гор я выстроил сказочный замок, сложил свой нескладный узор. Я листьями выписал небо, я вывел ветвями покой, травою и запахом хлеба мне замок ответил домой. Энэ алтан юртэмсэ дээрэ хүхэ мүнхэ тэнгэри доро нютагаймнай һайхан шарай, сэдьхэл зүрхэ баясуулаа. Наран һара одон үшөө ханадыемнай гэрэлтүүлээ. Буян хэшэг, һайхан һанаа сэдьхэлыемнай нэмэлээ. Я с ветром поспорил однажды, что песню мою не возьмёт. Он вырвал её, будто каждый куплет за меня он поёт. Теперь её носит по свету и сердцем моим говорит, и шепчет мой замок так светит, твой дом словно пламень горит. Энэ алтан юртэмсэ дээрэ Спасибо, баярлаа. Дорогой, уважаемый Цырен Дашиевич, спасибо, спасибо нашей золотой вселенной, что послал вашу душу на эту прекрасную землю, чтобы дарить людям радость, счастье и любовь. Добра вам, долголетия, процветания. Пусть ещё рождается очень много таких легендарных песен. Валентина Ободоева. Онон хатан эжы Монгол ороной түрын ехэ шүлэгшэн, суута нямбуугин Нямдоржын үгэ Дугарай Базар-Гүрэ буряадшалжа, Сэрэн Шойжонимаев ая найруулаа. Бат Түмэрэй «Арюун Бат» энэ һайхан дуу гүйсэдхэхэнь. Үгэнь Матвей Чойбоновой, хүгжэмынь Цырен Шойжонимаевай, дуун «Захяа». Буряад Уласай арадай дуушан, Оросой Холбооной габьяата зүжэгшэн, Монгол туургата арадуудай дунда габьяата дуушан Дарима Дугданова. Энэ дуу гүйсэдхэхэнь, халуунаар угтая! Үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ нүхэдүүд. Мүнөөдэр буряад нютагтамнай агуу ехэ һайхан дуунай үдэшэ боложо байна гэжэ хэлээ һаа, алдуу болохогүй байна. Манай хүдэр шанга һайхан үгэтэй, һайхан дуутай, абьяастай Цырен Шойжонимаеваймнай 35 жэлдэ зорюулһан түрүүшын дуранай үдэшэ иимэ һайханаар, халуун альга ташалгаар угтажа абажа байһанда би ехэ баярлажа, оморхожо байнаб. Һайн даа. Би юун, «Захяа» дуу гэжэ тэрээндэ тобшохоноор хэлэхэ болоо һаа, түрүүшын дуран, Цыренэй нэгэ түрүүшын дуунуудай нэгэн байгаа гэжэ хэлэхэдэ, баһал алдуу болохогүй. Тиигээд байхадань, продюсерский центр, юун, «Восток» гээд тайлһан байгаа филармони соо. Тиигээд байхадаа энэ «Захяа» дуу 32 жэлэй урда тээ бэшэһэн байна. Энэ «Захяа» дуун гэхэдэнь, олон жэлдэ дуулагдаагүй, мартагдажа байха болохо. Эндэ байһан зондо, зарим зон һанахадаашье болохо. Но мүнөөдэр шэнээр зохёожо гэхэ гү, энэ дуугаа бүтээжэ, мүнөө үдэшэ Цыренэйнгээ концертдэ та бүгэдэндэ энэ дуу дуулажа үгэхэ шадалтай байһандаа ехэ баяртай байнаб. «Захяа» дуун. Цырен Шойжонимаев. Байна гээшэт даа. Һайн даа. Баярлаа. Народная артистка Республики Бурятия, заслуженная артистка Российской Федерации Дарима Дугданова. Энэхэн «Захяа» гэһэн дуу Дарима Дугданова хадаа хэды жэл дуулана гэжэ һананат? 30 жэлэй туршада энэ дуу хангюурдажа байна. Минии 8-тай ябахаа хойшо. За, хүндэтэ арад зон, удаадахи дуушамнай хадаа буряадуудай улас хоорондын «Алтаргана» урилдаанда олодохи шалгаржа гараһан Сагаадайн Мүнхболд Буряад Республикымнай морилжо ерээ. Альгаа ташан угтыт! Наашаа, наашаа. Энэ һайхан нүхэдүүд, хүү, наашаа дуугарыш. Альга ташая бултаараа. Ямар гоё хүдэлнэ гээшэб энэ хүниие. Баһа энэ хүндэ альга ташахагүй болохогүй юм шуу даа. Баярлаа. Танадта зорюулаад би иимэ дуу дуулаа гэжэ һананаб. «Наһан ошоо, би зандааб». Хэн дуулааб? Германов гү? Альга ташагты! Үхэдэрөө би амиды ябахагүй. Гүргүбөө, наашаа, иди сюда. Видишь? Сагаадайн Мүнхболд. Ямар дуу дуулана? Ямар дуу шагнаха дуратай байнат? Хамта сугтаа дуулахамнай гү, нэгэ гитара дээр? Ямар дуу дуулахамнай? Арадай дуу гэнэ. «Алтаргана». «Алтаргана» дуулая. Баярлалаа танда. Сагаадайн мүнгэн. Зай, Мүнхболд ахатан, һайн даа. Арадай артист есть арадай артист. Энэ халуун альга ташалгатнай ямар гоёор лэ яба ябатарнь хойноһоонь лэ дахажа ябана гээшэб. Үшөө дахин Сагаадайн Мүнхболд. «Инагай хүсэл». Үгэнь Георгий Дашабыловай, хүгжэмынь Цырен Шойжонимаевай. Манай суута Валико Гаспарян. Халуунаар угтаял даа. Веселей, веселей, друзья мои! Эрдэнь шэрүү хюруу һагаан самни эльбэжэл шамайгаа бишни абуужам. Друзья мои, давайте все, абсолютно все зажжём фонари на наших сотовых телефонах. Мүшэн болоод ялраа ши намни, оргил нугасаар дуулин ошуужам. Олон модоной хизаар һагаан самни оложол шамайгаа бишни бусуужам. Олон модоной хизаар һагаан самни оложол шамайгаа бишни бусуужам. Оложол шамайгаа бишни бусуужам. Һайн даа! Спасибо! «Хүлеэгдээгүй дуран». Үгэнь Светлана Чимитовагай, хүгжэмынь Сэрэн Шойжонимаевай. Шэнэ дуун. «Хүлеэгдээгүй дуран». Дулма Чимитдоржиева. Халуунаар угтан абаял даа. Дурлаһан бэшэе. Цырен Шойжонимаевай «Аяар холын» 1991 ондо зохёоһон энэ дуун Монгол сайхан орондо олондо мэдээжэ болонхой. Нютагаймнай аха заха, хүхюу зугаатай дуушан Андрей Чимитдоржиев 30 гаран жэлдэ энэ дуу дуулажа, зониие хүхеэжэл байдаг. Агада болоһон «Алтаргана» нааданай гран-при шанда хүртэһэн дангина Цырен Тогтохын Бат-Дулам энэ дуу зохидхоноор дуулажа, олон сая зоной һайшаалда хүртөө. Мүнөө Буряад театр тайзан дээрэ Монголой сайхан дангина Бат-Дуламые угтая. Бүхы буряад арад зомнай, бултадаа мэндэ! Сэсэгтэй талатай нютагтамни сэбэрхэн басагадууд гоёхон даа. Шулуухан хатуухан зүрхэтэйшье һаа, шуяадан жаргуулхал байхал үгы. Басаган, басаган, хүлисөөрэй, басаган, басаган, эшэгээрэй. Хабар үдэшөө ерэхэдэмни хайратай гэжэ хэлэхэл үгы. Буряадай басагадууд гоёхон даа, бултадаа ажалтайшье жэшмээр даа. Бултахан хатуухан зүрхэтэйшье һаа, баясуудан жаргуулхал байхал үгы. Басаган, басаган, хүлисөөрэй, басаган, басаган, эшэгээрэй. Хабар үдэшөө ерэхэдэмни хайратай гэжэ хэлэхэл үгы. Найман һалаа гэсэгэтэй, нарин гүрбэл бэетэй бүхы буряад басагаднай бултадаа дангина. Хэй! Хэй, хэй, хэй! Ву! Сэсэгтэй талатай нютагтамни сэбэрхэн басагадууд гоёхон даа. Шулуухан хатуухан зүрхэтэйшье һаа, шуяадан жаргуулхал байхал үгы. Буряадай басагадууд гоёхон даа, булагтай аршаантай жэшмээр даа. Бултахан хатуухан зүрхэтэйшье һаа, баясуудан жаргуулхал байхал үгы. Басаган, басаган, хүлисөөрэй, басаган, басаган, эшэгээрэй. Хабар үдэшөө ерэхэдэмни хайратай гэжэ хэлэхэл үгы. Басаган, басаган, хүлисөөрэй, басаган, басаган, эшэгээрэй. Хабар үдэшөө ерэхэдэмни хайратай гэжэ хэлэхэл үгы. Басаган, басаган, эшэгээрэй. Хабар үдэшөө ерэхэдэмни хайратай гэжэ хэлэхэл үгы. Цырен Тогтохын Бат-Дулам. Альгаа ташая! Мүнөө тайзан дээрэ дахяад лэ Усть-Ордаһаа буужа ерэһэн лэ «Степные напевы» гэһэн лэ театрай гол дуушан Валентина Ободоева тайзан дээрэ уригдана. Премьера песни, друзья! Бурные ваши аплодисменты! Халуунаар, Валентина Ободоева! золотых стебельков. Золотые луга эхирита, табуны лошадей без подков. Таю, таю, золотые луга эхирита открывают нам душу земли. Тают в дымке синеющей дали перелески, а дальше тайга. Застывает, водой утекает речка сватов, родная Куда. Раскрывается небо с рассветом в ярко-розовом свете зари. Золотые луга эхирита открывают нам душу земли. В небе синем парящие птицы, земляничных лужаек не счесть. Здесь танцует степная лисица, ветерок гладит рыжую шерсть. Раскрывается небо с рассветом в нежно-розовом свете зари. Золотые луга эхирита открывают нам душу земли. Раскрывается небо с рассветом в нежно-розовом цвете зари. Золотые луга эхирита открывают нам душу земли. Спасибо. Валентина Ободоева, ваши аплодисменты, друзья. Үгэнь ба хүгжэмынь Цырен Шойжонимаевай. Дахяад тайзан дээрэ Цырен Тогтохын Баттулам уригдана. Ёохор! Гар гараа барилсаад, ёохор наадаа хатар үгы! нютагтахин Бат-Дулам. Тайзан дээрэ Буряад Уласай соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ, суута дуушан Инна Шагнаева. 20-дохи зуун жэлэй эрхим дуун гэжэ тодорһон «Түрүүшын дуран». Инна Шагнаева. Һайн даа, Сэрэн-Шэнжэ Нимаев. Хүндэтэ арад зон, үнэхөөрөөшье энээхэн лэ һайхан дуун, «Түрүүшын дуран» гэжэ 10-аад гаран хэлэн дээрэ оршуулагдаһан байна. Энэ дуу хадаа янза бүриин арад зон дуу дууладаг, өөрын хэлэн дээрэ оршуулаад лэ. Энэ дуун доро Цырен Дашиевич Шойжонимаев олон-олон нүхэдтэй болоо. Хүндэтэ арад зон, энэ дуугаа дуулажа, хангюурдажа, авторайнгаа мандаараа ябаха сагтань лэ, концерт наадандань лэ ерэжэ, халуухан дураараа альга ташалгаа, зүрхэ сэдьхэлээ баясуулжа ябахамнай хододоо болтогой. Хүндэтэ манай нютагай зон, хүндэтэ найзанар, хүндэтэ нүхэд, хүндэтэ бүхы эндэ ерээд байһан манай зон. Та бүгэдэндэ би ехэ баяртай байнаб. Мүнөөдэр иигээд хоёр тоглолтодо дүүрэн иимэ энэ буряад театрай танхим соо дүүрэн хүн ерэнхэй байхадань ехэ сэдьхэлдэ гоё байна. 1989 онһоо хойшо намайе иигэжэ дэмжэжэ. Тиигээд түрүүн би түрүүшын дуран зохёогоо һэм би. Тиигээд олон дуунуудые зохёожол байхадамни, жэлһээ жэлдэ иигэжэ тоглолтонуудые хэжэл байхадамни, хододоо иигээд лэ сугларжа байдагта. Хододоо иигээд минии залуушуулаа үргэжэ, залуушуулынгаа тоглолто юумэ хэхэдэмни, мүн лэ ерэжэл хододоо байдагта, нүхэдэймни тоглолтонуудта ерэжэ байдагта. Тиигээд лэ энээндэтнай би ехэ сэдьхэлһээ баяртайб. Тиигээд хододоо иигээд лэ дуугаа дуулажа, ямаршье хүндэшье саг болоо һаань, баяршье болоо һаань, хододоо уйдангүй, голхоронгүйгөөр, хододоо сэдьхэлдээ баяртай, сэдьхэлдээ ошотой, галтайхан, хододоо урагшаа һанаатай, дэлгэр сагаан сэдьхэлтэй ябыт даа, манай буряад зон. Заслуженный работник культуры Республики Бурятия, композитор, артист, шүлэгшэн, поэт Цырен Дашиевич Шойжонимаев. Баран буряад зоноймнай бахархал, олон монгол туургата зоноймнай омогорхол Цырен Дашиевич Шойжонимаев. Һайн даа, энэ халуухан альга ташалга доронтнай бидэ мүнөө одоолшье тамарбабди. Бүхы артистнуудай зүгһөө танда баяраа мэдүүлнэбди. Тиигээд та олондоо гэр бүлэдэтнай амжалта хүсөөд лэ, элүүр энхэ хүсөөд лэ, хэжэ байһан ажалтнай хэтэ мүнхэдэ байхань болтогой. Бидэ артистнууд хадаа хэзээдэшье танай зүрхэ сэдьхэлыетнай баясуулжа, баярлуулжа байхамнай болтогой. Цырен Дашиевич Шойжонимаевнай өөрын саарһан гуудаһан дээрэ олон-олон дуунуудые, хүгжэмүүдые зохёожо байхань болтогой. Болтогой. Мүнөө үдэшэ. Эндэ минии ерэһэн бүхы энэ хабаадаһан артистнуудтамни, Монгол оронһоо ерэһэн иигээд найзануудтамни, энэ Цырен-Тогтохын Баттулам гэжэ басагые хэдэн сая хүн хараа байхадань ехэ баяртай байдаг. Тиигээд иигэжэ бүхы энэ дуулаһан минии дуунуудые, бүхы минии найзануудайшье, бүхы Буряадаймнай, Монголой композиторнуудай дуунуудые дуулажа ябадаг манай буряад ехэ монгол дуушадта бултандань баяр хүргэе. Энэ үдэшэ хүтэлхэ заяатай байһан бидэ хоёр, Эдуард Ванзатов, Гэрэлма Жигтэлмеева хоёрто ехэ баяр хүргэе. Гэрэлматай бидэ Буряад ТВ-дэ хүдэлжэ, эгээл эхинһээнь, эгээл түрүүшын үдэрһөөнь хүдэлжэ, иигээд мүнөө Гэрэлмае иигээд би манай буряад залуу хүтэлэгшэнүүд, басагадууд, Гүнсэма Тудупова юунүүд манда минии тоглолтонуудые хүтэлдэг байгаа. Иигээд лэ мүнөө хуу бидэтнай бидэ хүтэлхөө болёобди гэхэдэнь, иигээд залуушуулые һаял эхилжэ байгаа һаань, бага элдэб газарта нэгэ даа тиимэрхэнээр дуушан гараа һаань, хүлисөөрэгты, эндэ бүхэндэ бидэ залуу зониие дороһоо үргэн гаргаха ёһотойбди. Тиихэдээ үшөө дахин альгаа ташая. Гэрэлма Жигтэлмеева, Эдуард Ванзатов. Зай, хүндэтэ арад зон, дахин лэ уулзатараа баяртай гэһэн үгэеэ хэлээд лэ, зүүн баруун гараа, хоёр гараараа бэе бэедээ помашем!